Ub, tau rau nreeg na. Tab sis tais cas nkaus tais cov do zoo tshaj cov yom. Do zoo heev na, cov do Hmoob no na. Es tais neb tsis muaj tus ib los? Muaj tab sis mas kom me nyuam pab tauj rau tim no los me nyuam tsis kam li thiab. Es cas niam nyuam cas ho tsis kam tauj na? Es vauv kuj tuaj pab tauj los mog. Tuaj tsis ciaj hnub puav. Do zoo heev li. Es twb nyob no xwb ces pab muab tauj tsuag tsuag tam sim no rau xwb mas. Ub, muaj zaub tsaus ntuj thiab. Peb cov nyob pem no thiab. Ub, cas ua zaub ntau luaj li. Ua do tuag tsuag tag os. Tshuab rau qaib. Twb tsis ywg dej li cas yog mas. Cov es caj caj hmab no puas yog taum ne? Los yog nroj xwb ne? Nroj xwb los? Es tus no ne, tus no puas yog yeeb? Puas yog luam yeeb? Tsis yog, yog loj loj li luam yeeb. Ua yog puas hub os? Paj Nyiag, koj nim yuav puas hub, puas hub no ntau ntau, rho no mus cog xwb os. Tus liab na, tus liab no. Wb rho ob tug mus cog no yom. Rau qhov pem tsev twb tsis. Tus txoom txoom no thiaj qab. Cov no cov ntsuab thiab, tsis yog cov liaj. Cov liab yog cov no lawm. Ub, twg ho pom. Ub, twg ho pom. Ob tug no. Ncwg tas ces tua. Ncwg tas ces kawm dej. Tub ko nws nyiaj pob ntsug tias koj kom muab tus tsiaj tswj khoom ntswj rau tau na. Tswj khoom no. Muab qhov ntswj, tswj qhov no. Ntawd tsis leej nyob, qab ob tug no mus cog noj tsis tas, lwm hnub nws hlav hlav ces nws tsis tuag lawm. Nyob zoo na. Kab Nyob, nyob zoo rau koj. Nej ua dab tsi lawm xwb os Kab Yeeb? Koj puas mus nram li na? No mas yuav tau yuav txoj es muag muag li neb txoj thiaj li yom. Txoj ko txhav txhav yom. Siv tau tab sis mas nws txhav txhav. Es nws muaj tib tug ka dej sab pem no xwb los tais. Nws hu tais os ntuj, twb yog yus cov me nyab xwb los. Tus no yog nkauj Hmoob, tus no yog Hmoob Vaj, cov nkauj Hmoob dab tsi a? Nkauj Hmoob Tsab. Tais koj tseem yuav yug cov no. Ces ok los tais. Los koj nej muab cab mus pug. Tais tseem yug, tais tseem yug. Tsis zoo li nej, txiv nyuaj nyuaj li. Zoo nkaus peb thiab. Yus twb yuav tshuav qhov muag rog tas los yus txib lawv yeej tsis sawv li. Nej yog cov Hmoob Tsab los twg los? Peb yog Hmoob Tsab, peb yog Hmoob Tsab ua Pham Phais ua Xa Nas Huab ntawd na. Koj yog Hmoob Tsab los? Kuv niam yog nkauj Hmoob Tsab thiab. Koj niam yog nkauj Hmoob Tsab. Ua tsaug koj tus no. Tus no tus. Hais kuv, kuv tuaj xwb a. Thiab tag mam taug kev tuaj tais. Koj noj mov thiab dab tsi ne, noj tshuaj thiab kom koj zoo tsuag koj thiaj tsis sab sab. Muaj vaj tse zoo zoo los yus cov niag tub ki zoo nkaus yus cov niag xwb ces ntshe vaj tse tsis zoo ib yam li. Ab las, koj mus dab tsi? Kuv mus saib niam hlob Nom Tsheej lawm. Mus saib tus no na, mus saib tus no thiab nws niam lawv na. Koj yij laug Vam Nchaiv tus tij laug thiab niam tij na. Es tuaj saib lawv hauv Xeev Phaus. Es tam sim no kuv los, niag ntxhais no nyob hauv me txuas vuav ntawm no es kuv los saib lawv xwb os. Yog yus hlub ces yus pab xwb. Yog, no, yog muab txav li koj xwb ces nyuaj heev li os. Peb li mas tsis yog li koj xwb thiaj li nyuaj nyuaj tas siab nrho li. Nyab lawm, cas yuav paub zoo. Yog, yog, qhov tsis muaj neeg xav pab yus ces li ko na. Tab sis tus no yog Hmoob Vaj thiab, yog cov tub Hmoob Vaj thiab Kaj Yeeb. Ub, nws ya yau. Es Paj Nyiag lawv tsis muaj txiv thiab los? Lawv txiv xiam los nws muaj tsawg tus tub na? Plaub tug los? Puas yog? Tau txoj kev txom nyem ces li cas los ib txom nyem li. Xaus no los nws kaus xwb lawm. Tej tus tub los zoo nkaus peb thiab. Kuv niag tshab koob mas tseem kaus me ntsis. Twb tsim nyog yus npawg yuav tau hais thiab. Dude, you gotta help your mom, man. If one day you don't have your money, you can call your mom. Just call me. Nej cov ko, nej cov ko ces Tsis neej no yog, yog thaum ntsib qhov nyuaj ces li cas nyuaj li os. Thaum ntsib qhov nyuaj ces li cas los yeej nyuaj. Nej tsis txog qhov nyuaj ces tsis paub li lauj. Muab coj mus cog kiag na. Koj thaij kuv mus cog koj tus ob tug no na. Baby, muab tso no no auntie tso. Muaj ib lub hnab ntim cov xa lav yom. Ua zoo ne. Yog nej yuav nqa mus pem tsev txhob txawm tso lwj tas. Cov xa lav tsis, noj tsis tag os, neb tsis nqa mus neb cog pov tseg xwb. Cog kiag no xwb. Muab tsob daus no dawj es cog kiag sib phim no xwb. Nws yeej txawj tuag na, cia nws mam li tuag. No dawj kiag tsis siab. Mam li tuag. Koj cog koj tsob kav yus yuav loj tuaj lawm. Aib no yuav cog. Nws twb tsis ua, nws twb tsis qhuav. Nws twb tsis qhuav. Muab cog kiag. Niam ntxawm muab cog kiag. Cog na koj tsis ywg dej, cog ib qho no kom phim sib phim xwb. Qhov no thiaj yog qhov yuav cog. Cog koj los tau. Cog ces kuv cov taub luag tuaj ces tuag tas os. No tsis tuag. Qhov no nws thiaj muaj dej los tseev tas li. Tsis nco qab txog. Koj muaj pob zeb pab, muaj ib daim txhais pob zeb hauv sub mas. It's okay, it's okay, no mas it's okay txhua yam. Cog ntau mus koj ke. Nws mam li ncau ncau ncau. No yog nroj xwb yom? Nroj xwb. Koj saib zaub tuaj no. Ua, koj muab rho pov tseg sav? Thaum twg koj rho? Ua, yog koj tsis cia twb mus noj. Tsis noj. Ntau pawg lug pem noj cas thiab na. Yuav rho mus ib co mus koj niam lawv noj. Kuv niam lawv hnub peb pais peb mam rho cov hauv no. Tag kis rho cov zoo nkauj ntawm koj. Tag kis rho. Tuaj mob sab caj npab luaj. Nyob zoo na, Keeb Yeeb, saib peb puas sib ntsib os. Hnub thib 22 no ces kuv mus os. Hnub thib 22 lub 6 hli no ces kuv mus os. Es hais rau Lis tias nco nco nej no na. No, zoo ntawd ntau kawg thiab yom. Pob ntseg quaj nrov zis xwb os ntuj, Keeb Yeeb, Keeb Yeeb. Tuaj lwm hnub, lub 8 hli ces tej zaum twb yuav los nram Fresno thiab, saib peb puas sib ntsib nrad. Yog kawg mas kuv mus saib lawv kawg.